Nyoe siat treuk ureuëng droeneuh bandua kon lé lagée lam detik nyoe. Ubé-bé raya ayat, ubé-bé raya hadis langsong ada di pundak ureuëng droeneuh. Lé pihak dara barô, maka uroe nyoe seucara mutlak lillahi ta'ala menyerahkan ayeuem mata, harapan, keuteunangan jiwa, qurratu a'yun keupada droe Teungku Zulkarnain. Dan harapan daripada keuluwarga droeneuh Teungku Zulkarnain, harapan droeneuh pribadi nyang bahwa droeneuh akan neujalani udeb nyoe seusuai deungon impian, nyan harapan. Trok ngon han ata nyoe hai adoe meutuwah, hai aneuk meutuwah, kon bak gob, bak droe. "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja." Orang yang bertakwa, pasti orang itu selalu dalam pembelaan Allah, penjagaan Allah, tidak ada beban dalam kehidupan. "Inna auliya Allah la khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun." Susah dalam dunia, watée geutanyoe taakui dunia ini adalah kehidupan. Tetapi kalau seandainya kita biarkan dunia ini berlalu sesuai dengan berlalunya malam, insya Allah, udeb lam dunia nyoe hana beban. Tetapi syaitan, nafsu, dan musuh nyang ka lheueh geuteuntukan lé Allah, mereka tidak akan pernah diam. "Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Rezeki neubri lé Allah, sabab neuyue peugét ureuëng laén. Dan sabab nyan juga ata neujok lé Allah. Ureuëng mita raseuki, geureumpok raseuki kon bak geumita, tapi meureumpok raseuki pat nyang geupeuraba lé Allah Taala. Maka oleh karena nyan, neupeugah lé Abu di Kuta Krueng jameun bak lôn, watée lôn ka lheueh nikah lôn tanyong, "Nyoe Abu ho tajak?" "Kon ka lheueh tameunikah nyoe Abu?" "Ka," neujaweueb lé Abu. "Man ho tajak Abu?" "Tabeuet ju lah." "Man kiban cara tabeuet lom Abu, ka lheueh tameukawen na?" "Man pat meutuléh lam kitab ureuëng kawén jih tabeuet?" Sengaja lôn tanyong gata nyan untuk geuteunang jiwa lôn. Nyan jak watée nyan, jak dari Jeunieb, Abi jak, keuluwarga ilôn teungoh neupreh lé Abati di Kuta Krueng ramé-ramé. Lôn tukang teumanyong. Lôn pike-pike lôn meunoe, bék jak peugah lé ureuëng nyang hana muphom, tanyoe Teungku gadôh preh-preh seudeukah. Lôn pike peue keuneuk nyang meukat meuh-meuh, bék pike hana péng lé ureuëng. Neukheun lé Abu, hana tajak taho, tajak u dayah, tabeuet ju lom, tariwang u dayah lom. U dayah dah tajak, Abu. Ilôn kukira meunoe ka beda dayah ureuëng meukawen ngon kon. Kadang-kadang teuk lam donya nyoe na pesantren nyang khusus geuteurimong awak ka lheueh-ka lheueh meunikah. Mubalek u Samalanga jeuet, meutinggai nyoe jeuet. Putra tabubuet, tapeubeuet, taék beuet. Ilôn lôn pike keudroe lôn uroe nyan lôn keuneuk mubengke. Ha, na muthén lah ipai lam ni barang keuneuk udeb muthén lah nyan keuneuk lah ibu nyang meureumpok. Ha, bèk ipeugah lé ureueng hana keureuja. Hai seumeubeuet-seumeubeuet ju keureuja, keureuja ju. Meunan dalam gambaran pikeran lôn. Sabab até lôn kalon ureueng nyang ka lheueh-ka lheueh meunikah nyoe geupeugah, susah that hana teumpat keureuja. Nyoe meunyoe ureueng droeneuh dua singoh na tanyong Abiya, nyoe putra kamoe peubuet ka lheueh kamoe meunikah, cok peurumoh pasoe nyang tueng woe keunoe dayah. Berarti peuet akidah Islamiyah balek, hana payah peuet kitab raya-raya dah. Nyan ék beuet bak kamoe. Adapun ék beuet bak lôn jeuet hi. Ci buka kitab Akidah Islamiyah keulai. Sejauh mana tanggung jawab Allah Taala kepada geutanyoe? Neukheun lé Abu, hai aneuk meutuah, raseuki tanyoe ureueng beuet neupeuduek lé Allah Taala bak taseumeubeuet. Artinya raseuki tanyoe neukeubah lé Allah bak kitab. Raseuki tanyoe neukeubah lam kitab, tabuka kitab na raseuki, raya kitab raya raseuki, ubeuet kitab ubeuet raseuki, boh kitab gadôh raseuki. Meunyoe han tatem seumeubeuet nyan hana cara. Meunan cit lé ureueng nyang neujak u laôt, nyan raseuki geuh nyan di laôt. Hana peue geuék ulée. Sabab intan jih neupeugah lé Allah, tanyoe ka lheueh geuteuntukan lé Allah Taala keuhidupan. Maka, untuk memudahkan urusan nyan mandum, nilainya semua pada takwa. Orang yang takwa adalah orang yang berjalan penuh dengan kehati-hatian. Tidak akan pernah berjalan sesuai dengan kehendak hatinya. Tanyoe hati-hati bak tajak, bak tapeuduek tapak lam donya nyoe han beurangkaho. Sabab lam donya nyoe duroe duek. Meunyoe peureulée geutanyoe taneuk jak beuaman dalam dunia nyoe, peuduek takwa dalam jiwa, di mana kesanggupan yang bisa geutanyoe lakukan, maka takwa adalah modal utama. Nyan modal bahagia. Hana payah tapeugah lé bak ulôn droen kiban takwa. Dubna neuduek takwa. Peue teuma bahasa takwa hana payah tapeugah. Teutapi, meunyoe tanyoe taneuk peususah droe dalam donya, nyan bangai. Beuklab gadôh mata uroe. Setiap hari matahari terus berjalan, keluar pagi, hilangnya malam. Tapi tanyoe hana pernah susah teuh. Watée mata uroe ka gadôh, ka ilôb, ka meugreb, nyan hana ureuëng nyang meupép-pép, hana ureuëng nyang balek-balek ateueh tanoh. Pakon mata uroe ka gadôh, ho tajak lam dayah. Gohlom na ureuëng susah ngon gadôh mata uroe. Pakon? Kita yakin sesuai dengan kehidupan ketentuan dunia. Sebelum dunia kiamat, matahari akan berjalan sesuai dengan waktunya. Tanyoe yakin teuh, teungoh beungoh pasti mata uroe teubiet lagée thon. Man masalah reudôk ngon hana, tanyoe hana tadeungoe. Nyang taneuk peugah, kita aman. Kita tenang, karena kita bisa yakin. Padahal mata uroe sama dengan geutanyoe cit, artinya sama-sama makhluk. Tetapi sesuai dengan peue nyang ka tabeuet lé geutanyoe. Yudabbirul amra bainas samawati wal ard. Semuanya sudah ada dalam ketentuan Allah, dalam tanggung jawab Allah. Aman. Matahari tenggelam, besok pagi dia akan keluar kembali. Ié laôt, bak teungoh laôt iék keunoe udara, artinya na ombak. Ha, na ombak, na riyeuk. Ié riyeuk nyan iék keunoe udara. Gohlom idong bak saboh teumpat jih nyan dia treb lom bak thon. Dan hana pernah susah di tanyoe. Watée ié laôt ka toe keunoe bak binéh pasi, watée tajak u lancang, nyan hana meupikiran teuh untuk tajak keudéh u Lhok Bula, nak jiôh ngon laôt. Bék bulut teuh, pakon tanyoe tayakin nyang bahwa ié nyan akan diriwang bak thon. Dia datang, dan tak lama setelah dia datang, bahkan teungoh ijak ka ié treb. Nyoe keuh lagée nyoe kehidupan dalam dunia. Yang tidak pernah kembali, itulah kesempatan. Kesempatan nyang na bak tanyoe, bék boh-boh watée. Meunyoe mantong na watée geubri lé Allah, maka pergunakan sebaik-baiknya, pergunakan dengan semaksimal-maksimalnya. Artinya, jalani udeb untuk taibadat, bék tajak peugét pikiran brat-brat that keu masalah donya nyoe. Donya tiada ka lagée nyoe, tanyoe-tanyoe sendiri bahagian daripada dunia. Arti jih, geutanyoe juga bék leupas daripada tanggong jaweueb. Peue nyang jeuet tapeubuet, peubuet, meunyoe kheun ureuëng tuha jameun, beugigée. Beujeumon. Peue nyang jeuet tapeubuet, nyang bék tinggai seumeubeuet. Lagée lôn peugah bak ureuëng laén, Teungku Karneng, meunyoe ngon gara-gara droeneuh uroe nyoe lôn peunikah hana lé neuseumeubeuet, nyan dara barô droeneuh teucok pula. Meunan di droeneuh Teungku dara barô, meunan tham-tham aneuk lôn bak seumeubeuet, nyan lakoe kucok pula. Idroeneuh pih na neuseumeubeuet cit. Idroeneuh Teungku Karneng nyang neuseumeubeuet leuhô inoe, cok dara barô mé keunoe. Dang-dang tateu'oh peutimang aneuk droe teuh, tameudoa beubagaih geubri keuturonan lé Allah. Ha, seumeubeuet TPA, TPA inoe. Cingieng lé ka tateu'oh peuseungam aneuk gob, bék até iklik aneuk droe singoh sigoe ngon ma klik. Ha, nyan hai tamamam model-model nyan. Ha? Ha, beucarông geutanyoe bék teungieng-ngieng jeuet keu. Jadi, taci meurunoe lé bacut-bacut, taci meurunoe kiban cara peutimang. Insya Allah, pengalaman demi pengalaman nyoe akan timbul sesuai dengan perjalanan. Maka, wahai Teungku Karneng, Nyoe uroe nyoe droeneuh punya tanggung jawab besar. Meunyoe barokon droeneuh tanggung jaweueb droeneuh dan tanggung jaweueb mak dan ayah droeneuh. Peue teuma makna tanggung jaweueb, "Wal yakhsyal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afa." Artinya, harapan semua ureuëng nyang na dalam dunia nyoe nyang beriman, tak ada seorang pun yang kepingin masuk neraka. Jangankan masuk neraka, untuk susah dalam dunia geutanyoe hana rencana. Mak droeneuh, ayah droeneuh, hék that geupeubeuet droeneuh, bermacam cerita, bermacam cara. Geuilah daya. Lôn turi droeneuh, lôn turi ureuëng syik droeneuh. Nah, dan mandum geutanyoe taturi keuadaan ureuëng syik geutanyoe. Maka tanggong jaweueb mak, tanggong jaweueb yah. Meunyoe keu droeneuh gohlom seuleusai, tapi meunyoe keu dara barô uroe nyoe, mak ngon ayah khilaf pih ilée ka seuleusai. Man bit seuleusai, gohlom teuntée cit. Harapan daripada wali dara barô neupeunikah gobnyan deungon geutanyoe. Meunyoe bahasa langsong jih geupeunikah aneuëk neuh keu droeneuh Teungku Karmel. Punya harapan besar di hati orang tuanya yang bahwa droeneuh bisa dengan ala kadar pengalaman ilmu yang telah diberikan oleh Allah. Tameudoa.